Харӑсах икӗ уяв – хула тата чукун ҫул ӗҫченӗсен кунне паллӑ турӗҫ Канашра. Кунта пурӑнакансемпе пӗрле хаваслӑ ӗҫ-пуҫа хӑнасем те йышлӑн пухӑнчӗҫ. Улатӑрсем те канмалли кунсене уявра савӑнса ирттерчӗҫ. Канаш хули тӗпленнӗ вырӑнта 126 ҫул каялла Шӑхран чукун ҫул станцийӗ йӗркеленнӗ. 1925 ҫулта вӑл ятне улӑштарнӑ. Хальхилле Канаш пулса тӑнӑ. Паян кун та вӑл республикӑн чукун ҫул ҫинчи тӗп хули шутланать. Хула кунне халалласа Канашра тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Вӑл шутра конкурссемпе вӑйӑсем, концертсем, ӑмӑртусем чылай пулчӗҫ. Канмалли кунсенче Улатӑрсем те хула кунне паллӑ турӗҫ. Тӗп уяв Труд стадион лапамӗнче иртрӗ. 466 ҫул каялла йӗркеленӗ хула паян хӑйӗн пуян историйӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе килен-каяна тыткӑна илет. Кунта вырнаҫнӑ чиркӳсемпе мӑнастирсене ҫулсерен пиншер ҫын килсе ҫӳрет. Хула кунӗнче вара ал ӑстисен куравӗ те, ача-пӑча валли хатӗрленӗ программа та пуян пулчӗ. Тунсӑхлама никамӑн та вӑхӑт пулмарӗ. Ир пуҫласа каҫченех юрӑ-кӗвӗ ушкӑнӗсем пуҫтарӑннисене хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелерӗҫ.